Mau ngapain lu kesana lama banget? Tinggal sama Cang Doli. Cang Doli ninggal lu. Iya. Kebangetan banget si Doli gara-gara anak kecil begitu aja bahkan ditinggal. Nyai Roil beli obat tidur buat Nyai. Biasanya yang beli. Kalau nggak ada di apotek ya. Iya. Nanti dah. Kesana ya Tong ya. Coba bangunin aja. Emang apa jalan pelan-pelan? Coba bangun. Takut obatnya bangun. Iya. Sekata-katanya aja lu. Ada juga pala gua puyeng, pengen tidur, gua pengen beli obat tidur, gua beliin sama elu. Pagi, alhamdulillah mata gua udah melek nih mah. Kalau gua puyeng udah hilang, gua minum obat tidur. Lah udah aja nih tuh, subuh. Si Labi mana itu di mana tuh bocah ya? Dari pagi gua belum siram-siram, orang pada gua puyeng banget. Udah subuh ini si Labi mana si Labib ya? Tidur di mana itu bocah? Ya Allah, tidur di situ cucu gua, kasihan banget. Bib, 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 udah subuh dong, bangun dong. Bib, kasihan banget bocah ini ya. Udah 3 bulan di rumah gua. Bib, Bib, bangun dong dulu dong. Sholat subuh kita, sholat subuh kita. Bangun sini, percaya sini, saya bilangin. Kan anak yang pangyai yang di Teluk Naga kan udah pada gede no, anu-anu ikannya no. Kalau ke rumah cing lu ya, lu ntar dijemput sama cing Naib kemari, kesian lu di sini mulu. Biasa lu ngeliat ikan, lu mancing sama cing Naib lu, ya. Sholat subuh dulu kita sono, etong ya. Sholat subuh ntar jam 8, Nyai bangunin. Kalau cing Naib lu udah kemari, etong ya. Ya biar sayang tong sama diri. Ya kita sudah sholat dulu kita. Pengen sama gua si Labib di sini aja, gua kagak tega ngeliat si Labib. Lapak lipak di rumah gua. Cucu semata wayang. Ya namanya juga bagaimana ya sayangnya gua mau aja memang ketutugan. Apa-apa gua turutin. Assalamualaikum. Salam lah, Ip. Sehat lu? Sehat, Mak. Masa kalau gua arep-arep lu baru nyampe. Mana bini lu sehat? Sehat, alhamdulillah. Anu si Labib ajak sono kita main ke rumah lu. Rumah? Iya, sekalian ngeliat empang gua. Ya, iya. Jangan diomelin ponakan lu. Sono, dia memang ada bocah lelet. Iya. Suruh makan aja. Iya. Dia memang kagak mau makan. Iya. Terus sahabat di sini gua juga lu suruh-suruhnya. Iya. Lu makan lu kira gua udah nyingkap lu sutip saji gua udah makan ikan gesek. Ada lu. Ada ikan gesek sayur balang. Kopi ada kopi. Ada lu nyuruh suruh. Iya, udah. Masih lagi udah rapin lo. Ada dalam. Ya, Bib, mencing lu nih nyampe nih. Udah lagi udah masuk truk. Iya udah. Jangan diomelin orang ya. Lu mah sayang banget sama dia tuh. Iya. Iya. Sono lagi dah. Iya. Kasihan ponakan lu. Bib. Ya, cing. Udah, Bib, udah. Udah. Bib. Iya, Mak. Dagang si Labib ya. Ntar kapan-kapan kalau kagak betah lu kemari lagi ke Nyai, anterin, Ib. Iya, kemari. Mak, iya. Sayang banget sama dia, ya Allah. Ya udah, silakan mancing lu seminggu kayak betong ya. Iya sayang ya sama diri ya. Ya ntar Nyai sayang banget sama lu kan gua mah. Lu juga biar sayang sama ponakan Iya, lu Mak. dewe. Iya, iya. Ya udah, salam sama bini lu ya. Iya, Mak. Sama mertua lu. Iya. Iya. Pamit ya. Iya, ayo tong ya. Iya. Tuh duit aja, tuh duit, aja tuh duit. Pegang gitu taruh. Ya, Nyai taruh tuh. Begitu taruh ya. Jangan bandel ya, tong ya. Iya. Kalau jing lu mah ngerada anu ngeruin. Iya, Mak. Iya, awas lu gua. Tekan lu. Sana gitu. Nah, ya, hati-hati tong. Iya, iya. Salim lupa salim. Salim. Tangan dua, tangan dua. Nah, begitu lu juga tangan dua. Ya udah hati-hati ya. Sehat ya. Ya. Ya, Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, rumah Cing Naib mana ya? Nah tuh ada angsip tuh, lagi tanya aja dah. Bang, numpang nanya dong bang. Siapa lu? Orang mah kalau nanya sama aparat yang sopan. Gua aparat di sini tuh gua tembak-tembakin sama gua lu. Ya bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya gitu napa? Kalau nanya sama aparat mah begitu yang sopan. Sen, rumah mana bang? Rumah Cing Naib mana ya? Hah? Kisah Anip? Naib bang. Naib? Di sini naib banyak, berjejer nama naib di sini. Naib mana ini? Rumah Cing Naib yang guru ngaji bang. Yang guru ngaji. Oh iya, gua tahu. Yang bininya galak, yang suka marah-marah ya. Iya. Cih. No, dia mau belah pojokan sama rumahnya lu. Oh, makasih ya, Bang. Iya. Yaudah, hati-hati. Oh, iya. Salam. Kota pakainya kali itu. Tapi benar. Ini ya rumah Cing Naip ya. Masuk dulu dah. Sepatu banget dah. Assalamualaikum, Cing. Cing, assalamualaikum. Cing, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu, Bib. Oh, iya, Cing. Kan lu sendirian, bukan tadi lu dijemput sama Cing lu? Iya, tadi lah dijemput sama Cing Naip dari rumah Nyai. Orangnya mana ini? Kan tadi lah lewat depan tuh. Iya. Ada orang tahlilan. Nah, Cing Naip disuruh mimpin. Oh, ya udah. Duduk dulu lu dah. Jongjon aja di situ duduk. Ya, Cing. Aduh, capek juga ya dari depan jalan ke sini. Aduh, capek. Nih, Beb, minum dulu tuh. Lu haus. Gede amat ini, Cing. Lah, udah enakan gede, kenyang lu minumnya. Lo dikasih airnya. Kembung. Kagak. Ntar gue jampein kalau kembung mah. Ini dia si Jali-Jali, sayang disayang, sayang disayang, lagunya asli dari Betawi. Tet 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 totet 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 totet, capek sedikit tidak peduli sayang, asalkan tuan senang di hati. Motor pada kotor, malam kehujanan, jalanan becek. Biasanya si Labib yang ngelapin. Gua nggak tega juga kemarin gua tinggal di Senayan. Mana langsung pulang ke rumahnya ini sono di sono noh. Rumahnya kopsanya. Kangen juga, biasanya dia nih ngelapin nih. Rajin banget seorangnya, marah rajin. Cuma kadang-kadang kalau disuruhnya kagak semegah banget. Gua ngebel dia. Kangen juga gua sama dia. HP gua mana sih? Oh ini nih. Kangen juga. Kalau gua pikir-pikir sama si Labib. Mana sih? Lah HP gua buram amat ini. Mana ya? Labib. Nah. Sip. Ya udah, Bib. Udah lu nggak saya dulu sama nungguin Cing lu mimpin tahlil mah lama. Udah jongjon aja situ. Oh iya, Bib, itu suara apa? Bebunyi ayah. Coba angkat. Oh ini Cang Oli. Halo Cang. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Cang ada apa Cang? Ini Bib, kemarin Cang minta maaf. Cang tinggal. Lagi lo Bib, minggu lo kasih ayam. Maafin Cang nih Bib ya. Cang nggak apa-apa, Lab juga minta maaf. Kemarin Lab udah singin Cang. Ini ngomong-ngomong lo masih di rumahnya Kopsa lo? Enggak Cang, Lab aja baru nyampe ini di rumah Cing Naip. Disuruh ngeliat tempang sama Nyai. Lah, lo di rumah Cing Naip lo? Ngeliat empang ngajak-ngajak gua lo, suwe lo gua ditinggal lo. Yaudah Bib, lo diem-diem di situ, gua nyusul. Emang Cang tahu rumah Cing Naip? Lah tahu, lo kan rumah adik sendiri gua gak tahu. Cuman gua rada-rada lupa rumahnya. Yaudah Bib, kan gini aja. Kayak orang-orang itu di serok apa? Serok kali ya? Serok apaan, Cang? Itu yang diunjukin, yang di Google maaf, apa sih? Google maaf yang orang yang unjukin. Jalan terus. Ntar ada puun sao belok kiri. Apa sih namanya tuh, Bib? Sherlock kali, Cang. Ya, mau serok yang penting gua nyampe aja. Iya, Cang, ini live Sherlock. Udah, Bib ya, tungguin gua, Bib ya. Yaudah. Ya. Iya nih. Mendung banget, dingin kali ini ya, pakai jaket enak kali ya. Enak dah, pakai jaket dulu. Takut masuk angin doang gua. Itu. Kita berangkat, kita nyusul si Labib yang jauh di sana. Lap taruh mana ya? Itu aja dah. Jaket gua keren juga ya. Jaket mahal ini. Buset deh. 70.000. Pakai dulu. Tek. Ilah keras amat ya. Mana sih? Udah lama nggak pakai nih jaket. Waduh, helm ya belum ya. Kita harus naati lalu lintas. Helm, pakai helm. Kita pakai helm kue lo. Pakai helm dulu. Eki gue ini kesayangan juga. Eki pada buluk juga, buset, hoki ini juga. Ayo Brombon, kita OTW ke nyusul si Labib. Ada yang salah ya? Di mana-mana naik motor dari kanan dulu. Nah, baru pas nih. Aduh, sebelum berangkat kita selfie dulu. OTW nyusul Labib. Oke, semuanya udah. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Motor sendiri gue lupa injekannya mana sih injekannya ini? Susah amat sih lo diajak jalannya. Coba Bismillahirrahmanirrahim, bisa lo. Huh. Nah, jalan. Buset, kampung udah pada berubah banget ya. Dulu mah di sini unlingi mulu, sekarang udah jadi apa namanya, kontrakan siapa tuh tinggi-tinggi banget tuh. Udah dah, gua nanya orang dah, daripada gua keder. Bang, bang nanya, kalau rumah Naib yang mana ya? Naib siapa ya? Naib itu yang guru ngaji. Oh, Naib guru ngaji? Iya nih, begini nih. Ini orangnya nih. Tuh. Oh iya iya. Bewokan. Iya. Kenal. Mana rumahnya? Ya. Abang lempeng baik, terus anak perawatan. Abangnya ngiri terus sekitar 200 meter. Anak pertigaan, abangnya nganan 100 meter terus ada wit sawo. Wit sawo, terus abang belok kiri, rumah nomor loro sing nomor 14. Paham ora? Iya dah. Paham? Paham. Oh ya wis, silakan. Kasih Mas ya. Ya, monggo. Tadi sih Mas ngomong apaan ya anak nenek? Gue ingetnya ada pun sao, kata dia sao. Nah, oh ini kan pun sao no. Udah orang motor dah. Lah, mana bukan Cang Doli, Bib? Mana sih? No? Iya, udah Cang Doli. Kok motornya dorong ya? Aduh. Sao. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam. Buset, lemes amat. Neng. Sehat. Alhamdulillah sehat, Bang. Beb. Ujuk lu. Tinggal aja. Aduh. Capek kagak, Cang? Hah? Capek kagak, Cang? Capek. Berat banget sih. Emang dari mana, Cang? Itu situ tadi. Aduh. Lah, laki lu mana, Lia? Noh, lagi mimpin tahlil. Di mana? Tuh di situ depan. Di situ tuh. Iya tuh, situ depan tuh. Pantes tadi gue lihat rame-rame. Aduh. Mantan motor gua mati di tanjakan. Lah, mati. Iya. Atau ada juga giginya turunin. Gigi. Gigi yang mana lo? Gigi motor, bukan gigi abang. Sekali gigi gua. Lagi gua turunin ompong. Ini monyong-monyong mau minum apa ini? Suek lu, monyong-monyong. Monyong-monyong, ngomong-ngomong. Nah, itu baru bener. Iya, abang mau minum apa? Kopi, teh, susu, jus? Wah, sombong amat lu. Emang nggak ada. Emang nggak ada? Nggak ada. Udah gua manu aja ya, kalau gua mah habis capek begini, lu sediain kopi dah, kopi. Hitam, putih? Hijau. Udah Lia, nggak usah repot-repot. Oh yaudah bang, kalau gitu mah abang temenin si Labib tuh mancing ke empang Nyai sono. Ya emang gua kemarin pengen mancing empang emak, entah kemah. Yaudah, Cang istirahat dulu, Labib mau ganti baju. Ya udah gua ngasih dulu dah, gua gelonjoran dulu dah. Yaudah. Aduh. Yaudah, ya. Abang jon-jon dulu situ ya. Saya mau nyari kopi hijaunya. Ada atau enggak tuh kopi warna hijau? Campur aja. Kedon saga. Acang mancing. Buset, ngagetin aja lu. Aduh, ngantuk banget. Lagi mau tidur segala. Iya, anjing, gua ke topi dulu dah. Topi peci. Ih, buru-buru aja. Kopi juga lon mateng diseduh. Bentar aja ngopi mah di empang aja dah. Ya udah ntar saya panggilin si Adul si Ojak dulu dah buat temenin si Labib. Udah panggilin. Ojak, Adul, Jak, Dul, sini nih. Mau apa, Pak? Sini nih. Sini masuk. Nih, sini. Anterin Bang Labib ge mancing di empangnya Nyai Kopsa sono. Oh, iya, sono. Heeh. Ada upahnya nih. Ya ilah, ke dia belon gua minta upah. Lu. Anterin dulu Bang Labib, amencang no. Mancing. Ayo Bang Labib, Caimun. Mana? Di empang. Mancing. Oh. Ayolah. Di mana empangnya? Di sono. Di Joya. Ayo. Ayo. Pancingannya mana? Tenang, abang udah siapin. Udah ada 4 buat kita berempat. Tenang aja nih, gua udah siapin pancingannya. Tuh, 4 kan? Wah, iya itu 4. Atu-atu berarti ya? Iyalah. Iya dah. 2. Tuh, atu. Gua atu. Iya. 2. Buset, gua kagak. Lah kalau lu 2, tuh. Dia atu. Gua mancing pakai apa? Pakai tangan ya, tangkap. Buset, lu kita terasi tangan gua pakai udang. Ayo. Ayo lanjut. Bib, pulangnya jangan sore-sore ya. Ntar asar lu pulang. Iya, Cing. Jangan lama-lama lu di sono. Iya. Ini Bib nih, empang Nyai lu. No, ada batoknya. Lah iya ono, ada bacanya. Empang Nyakopsa. Mana sih, Cang? Ono. Baca apa? Ono tuh. Baca apa? Empang Nyakopsa. Nah, ini empangnya gede juga ya empangnya ya. Lah yuk. Sono aja yuk, adem yuk. Yuk. Ini panas. Ini panas. Yuk. Bib, gua di sono aja ya. Di sini panas banget, gua gak kuat. Ya udah lah, di sini aja. Udah di sini aja ya. Ya. Mau gua dibawa punan ya kalau nyariin gua ya. Ya udah. Sebelum melakukan aktivitas apapun harus diawali dengan doa Bismillahirrahmanirrahim. Ma gue empangnya gede juga ya. Ah, gompalin dulu ah. Tuh, gompalin dulu. Makan ikan. Makan ya kan ya. Kita baca mantra dulu biar dapat ulku uncang uncang ikan mujair, ikan bandeng, ikan lele yang pada buluk pada nyangsang. But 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 but. Puh. Tuh. Ayo makan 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 makan. Banyak makan, ayo kan. Jak jak jak. Umpan lu dimakanin, coba angkat. Mana mana mana. Kakinya nu. Ye, dapat ye. Ye, dapat ye. Buset, Jak. Udah dapat aja lu. Hebat dah. Gua aja sama Adul belum dapet. Bib, tuh pancingan lu dimakan dong. Coba ya gua angkat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah iya, Dul. Dapet nih gua. Dulu tuh pancingan lu disetelin, Dul. Iya, gua angkat lah. Iya, dapet. Mana nggak makan-makan ini ikan, udah kemana? Pada puasa kali ikan. Tapi si Labib ono sama si Ojak, temen-temennya pada dapet. Banyak banget didapetin. Waduh, gue entak lagi. Wah, Ojak dapat juga. Gua kagak dapet. Umpan dia cacing, gua cacing. Kok nggak dapet ya? Baca mantra udah. Umpan sama, empang sama. Jak, Dul, kita sholat dulu yuk. Terus, Bib, nanggung, lagi asik nih. Jak, sesibuk-sibuknya kita apapun, kalau misalnya udah ajan, kita tinggalin dulu nih kita pancingannya. Kita sholat dulu. Oke, Jak. Betul tuh, Jak, kata si Labib. Ayolah kita ke musola. Ayo. Tak Dole, udah ajan, sholat dulu. Iya, Bib. Duluan. Tanggung nih. Umpan gua belum dimakan. Sepi banget ya. Iseng banget sendiri. Labib kelanggar. Ponakan gua rajin juga ibadahnya ya. Biar kata bocahnya kagak semenggah, tapi sama sholat 5 waktu mah gak pernah ditinggalin. Ah, gua nyusul dia ah ke langgar ah. Biarin gua teger aja di sini. Kali aja dimakan. Beb, panjang. Lu mancing dapat mulu. Umpannya apa nih emang? Sama kayak encang cacing. Cacing? Lah kok gua nggak dapet? Makanya sebelum melakukan aktivitas apapun selalu diawali dengan doa. Wah, so tau lu makin ngajarin gua lu kecil-kecil lu. Ayo, Cang. Kita ke empang lagi. Yuk. Lu, Beb. HP gua ketinggalan dalam. Tungguin gua ya, tungguin gua ya. Iya. Bib, kita kerjain encang dulu yuk. Ayo, kerjain apa nih, Jang? Iya. Ide bagus juga lu, Jang. Setuju nggak, Dul? Setuju. Bagus, gua inget nih HP gua hampir ketinggalan. Jang, lagi kasih tahu nih, Labib tadi mancing sama Ojak sama Adul dapat ikan terus. Gimana caranya lagi kasih tahu nih? Emang ada caranya? Ada. Ah, yang bener lu, apa caranya? Jadi gini, Cang. Tadi Labib sebelum mancing sama Ojak sama Adul dengan pantat ayam dulu. Jadi makanya dapat ikan terus. Ah, yang bener lu. Bener. Jadi kalau pengen mancing dapat banyak, ya, megang pantat ayam dulu. Iya. Megang pantat ayam dulu. Ayamnya di mana, Bib? Nah, di rumah Cing Naib. Ah, yang bener lu. Bener. Ada emang? Ada. Serius lu ya? Iya. Coba gua kandangnya dah. Gua cari dah. Ya udah sono cari dah. Kata Labib, megang pantat ayam. Megang pantat ayam. Gua coba nih ke pantat ayam. Nah, ini dia nih ayamnya nih. Ketemu juga. Kata si Labib, kalau mancing pengen dapat banyak, megang pantat ayam. Ini dia nih. Iya, ayam gua pinjem dulu. Aduh, keluar lo. Diam-diam lo. Dulu ya, lulus dulu. Kata si Labib, kalau pengen dapat banyak ikan, megang pantat ayam. Nah, ini nih, lempengan ininya nih, gue pegang. Si Labib aja yang megang pantatnya doang dapat banyak, apalagi gue nih, gue sodok nih. Suwe. Woi. Gua juga buset, gua diberakin. Tapi nggak apa-apa. Si Labib aja yang nggak diberakin dapat banyak. Apalagi gua dapat banyak nih. Aduh, ngomong-ngomong gatel banget ini ya. Bau. Dah, gua taruh dulu. Tuh, diam-diam lo, gitu lo. Gua bore-borein biar dapat banyak. Udah amat. Ayam tai ayam. Gua borein biar dapat banyak. Labib aja yang nggak pakai diginin dapat banyak, apalagi gua nih. Dapat ikan yang gede. Ntar lu Bib lo, lihat lu Bib lo, pembalasan gua Bib. Ya, gua borein dah biar dapat banyak. Sedap. Nah, kata si Labib, kalau pengen dapat banyak, megang pantat ayam. Ini gue udah diberakin juga, megang pantat ayam juga. Gue borein sampai sini nih, dapat banyak nih. Nih, gue empanin lagi nih. Megang pantat ayam, dapat banyak. Iya. Nah, dimakan nih. Berarti berangkat si Labib megang pantat ayam. Nah, ini gue udah borein. Berarti gede nih, gede nih. Ayo makan, habisin ayo. Iya, ini dia. Iya. Buset, makannya doang sampai ngelem. Sakit amat. Tapi Bagenda, lu gue lepasin, bilangin ya, malu ya. Malu, gue bisikin. Malu, babalu, encang lu, bilangin makan empan gua ya. Ya, lu gue lepasin lu, gue bebasin. Bilangin ya. Malu ya. Kalau perlu engkong lu bilangin. Makan empan gua. Lu gue lepasin, gue bebasin. Wah, makan lagi nih. Berarti itu bocah omongannya bener. Megang pantat ayam. Iya nih, emaknya nih, kalau nggak bapaknya nih. Iya. Telan. Iya. Buset. Kan gue bilang tadi, bilang malu. Ini mah abang lu atau empok lu. La ilaha illallah. Udah dah, gue lepasin lagi dah. Bilangin ya, malu, bapak lu, engkong lu. Makan empan gua, lu gua bebasin. Tadi ada ludahan. Oh. Lah lu, dah lu. Wah, nih tadi adenya, sekarang pasti emaknya nih. Ayo, Lan, cakep. Waduh, waduh berat. Waduh, emaknya. Set deh. Dapatnya sampah ini. Kata gue mamanya. Ilaha illallah. Emang siapa sih nih? Buang sampah sembarangan. Ntar aja kalau banjir. Pada kebingungan. Suwe banget dah. Mana tangan gue udah kasih tai ayam, udah megang pantat ayam, dapat mah tadi kecil gue lepasin. Aduh. Cang Doli pengen aja di kedenang Labib. Emang apa? Suruh megang pantat ayam. Buset. Jadi gue kerjaan lagi sama si Labib. Wah, tuh anak bener-bener tuh anak. Loncong banget sama encangnya juga. Suwe banget dah. Awas lu ya. Gue ceburin atu-atu ya, meloncong banget lu pada lu, suwe banget lu. Awas lu jangan lari ya. Ayo. Suwe segala yang kerjain. Ya. Iya bang, aduh kira-kira ngetok pintu ya bang. Buset, lu lama banget. Laki lu mana? Tadi sih udah pulang bang, ini mbak pergi lagi dia ngajar ngaji lagi. Ngajar ngaji lagi? Iya. Buset, gua mau pulang ini udah sore ini. Tuh jam berapa? Udah jam 5. Emang ada apa ini? Bilangin laki lu ya, gua pulang. Iya. Ntar suruh ke rumah gua udah perlu sama dia. Ya. Sekarang apa besok? Besok, kan laki lu ngajar ini. Kali ntar malam disusulin. Jangan malam kesian. Besok aja, pagi-pagi di rumah gua, ya. Udah bang. Ya, gua balik dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Malam. Bapak satu, bangun bang. Ya. Kelap-kelip lampu di kapal, banyak orang turun sekoci. Air mata jatuh di bantal. Ingatlah ingat si jantung.